je evenement, party of any other entertainment? Promote je het best in Wat is Gaande? Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express. En van harte goedemorgen vanuit de studio's van DTV Express aan de Anton de Komstraat. Ik ben Gerald Harderwijk. We starten vandaag met een interview. En we hebben een reeks van interviews vandaag in verband met morgen. Heel veel sprekers zullen dus dan hun mening geven over de actie van morgen. Het zij voor, het zij tegen. Dus u moet dus dan afgestemd blijven op DTV van nu tot zeker 5 uur. Maar goed, we starten met een ondernemer. Die man is bushouder. Hij is bezig in de samenleving, hij levert ook zijn bijdrage. En 2 jaar regering Santokki, dit is precies 2 jaar, vandaag is 17 juli. Het is precies 2 jaar regering Santokki Brunsweg. Waar staan we? En hij ondersteunt natuurlijk ook de actie morgen van de mensen die de oproep hebben gedaan. We praten met Pakai, geen onbekende. Zijn naam is Wendel Willy en we gaan met hem praten over deze situatie. Meneer Pakai, welkom in de uitzending. Vandaag, na precies 2 jaar regering Santokki Brunswijk. En met dit ik kwam je evaluatie ondernemer. Hoe zit je erbij? Goedemorgen, brada. Aderweek, met bar alle de kijkers van Odi. Zij de me ondersteunen actie die zie, maar Aderweek, je sabit ik altijd me bij de inso actie voor bus sani. Me bevolg de regering, maar je sap regering bij kinky en altijd regering bij actieruimte naar een ding. Je sabit toch? En hoe je draait of hoe je het keert, im gide maar een ding. En dan no ayuru doro en a moment je kies afiri taki ti de precies 2 jaar regeringsdong dat die me volg de man de 2 jaar dat ti de na a eerste die samo liever me kritiek echt tegen regering dat die a 2 jaar sami mek a occasie sa ugi de man no do niks en werd gevraagd en werd ook gezegd door VAP'ers. Isabi toch tak, kugi a regering 2 jaar, kugi a president 2 jaar, maar nu a 2 jaar doro en ushi dan gaan we tak next no city. Dus dan natuurlijk mooi me kondrayere misteng en 100% Tamara mideneng. Ja. 1000 mideneng Tamara. Zijn we verwacht van de regering? Wel, luku jami be verwacht van transparant bij voor a regering die zie. Isabi, mi ka huig mi nog en beelden de fushi ETP a president betak toen hij nog DNA letwas pe amambe actia ex-president taki desmano ap money fu pai de social desmano ap money fu pai datra ziektekosten isabito desmano de zeker na de money tap centrale bank isabito a president betaki altijd van taki amo bestrijden corruptie isabito ama betak altijd van tak amang a friends and family beleid isabito ama dat no begeschied isabito ma if uluku ala de sandati dan wist je taki juist aguin wat we de versnelling van minister voor OE vindt tak amaguin wat we de versnelling na so meshi tak a regering dus go iwa moro heb je versnelling ala de sansa a vorige regering ben dus voor mij dan hoeft men me niet meer te vragen waarom ik morgen daar ga zijn toch. Ja. En ik denk dat een heel big groep we verwachten Tamara. Trouwens, de afgelopen acties zou beschrijven, dat is maar het tak Facebook, tak op straat, maar dat jullie door, dat zie je bitter weinig mensen. Is dat niet toch? Zij je verwacht voor Tamara. Tamara wil een bom. Master Arkia, daarom mi wan doen een beroep op alle desrana uma. Tamara, die na zonde na precies 2 jaar regeringsdong. Mi wan taki ko usdon besenu tida na sonde ko usda oso besenu tide tak ina tide 2 jaar regeringsdong sa regering di dugi uno. Isabi tok mek Tamara u kan oponanga frisse moed voete kwa besluit sa wodo. Isabi tok mi verwacht natuurlijk wan massa omdat a volk no mamoro. Mi ne verwacht massa ook kon dape fukon stora sani mi man. Want dat willen we ook niet hebben. Am de anotak na politiek san
tak we go voet politiek of na een soort of na u schreefje we go doen. Voor u kan channing, voor denk dat je door op hem door. Het gaat letterlijk om het geliefd land Suriname, mijn man. Sma epina, score op ching eko imbus dene ap money pai bus. Solisi ya big gap ching wan ting gelufa kan bij wan brede na score. Maar ze harde week te met taxan ja toch mine taxan door fantasieren. Mi edina ala di libina ngasma. Smano afro eko na nga tup ching e aksi ef akan pai gi ewang. Ano ma pai gi dep ching. Isabi toch? Wapaki brede. Yeshi duidelijk tak a boy egwa score ma efishi akrosi na boy skin. Yesari masa isadu. Obiano fiu ino a spitini isabito. Na a regering moest komen op die soort sandisi. Luku a stress in alibi. Ses a regering dis is dong. Smai jopo bosho broki. Dis efeni. Umapchi egwe weekend fu oso ekwa opsporing. A stress, a frustratie. Mi de zeker dat jeugdzaken als ze aben druk naar de soort gevallen is. Maar de man publiceert de zand dat hij. Is dat om een ekibri massader ik sa unekisifieren. En ano kan op daar Facebook. Ik klagen naar Facebook. En iedereen weet dat. Mi ano wa mas is don klagen naar Facebook. Is dat toch? Maar het is tijd Suriname. Het is tijd. Holland moest protesteren. Uno dape. Tak ane go bunja dat wes don tapu droge el lafu. Of te wama otaki of en tak suma napchi don domandat. Luka ma samei taki. Mi edenki mi chimp so ko later. Uno kan struggle. Wa IBS waktu een van de mat. Dat we struggle. Dat kun op een dag we dat we hier 40 miljoen lassi. 40 miljoen lassi. Na de chima ede de mama weri maar de miljarden salasi sa de topper sabi faf dati. Wa aanhouding van de plaats in atori die stanganu. Die money lassi mas rade week. Wa aanhouding van de plaats ba. Te met takimi mute furu. Sana ma opono yere. Ano kamoro. De bigis maf mi lombru duk ba mi brada. En mi no lombru du moro ere. Isabi toch. Dus me roep desma op me kom masal tamara. Ku ondersteun. Die bouta be me kesani. U be sabi fkastrati toch. Na tai chantayu. Sapsa. Na tai chantayu. Bibi dede dapa as atoso. Bibi dede. Dus toen die vrouw zwanger toch in meer vrouw go bevallen toch je hoor atitak boy apche of apchine koyon. Pewego brada mazadero pewego. De kap de datraf kuba de masendeng wet luku samsang a gezondheid zorg voor unu. Luku samsang a gezondheid zorg voor unu. De Marok Venters. Desma ondra wo yo me karunu. Luku wa landbouwshop e de gi wa principe imser materiaal. Landbouwshop is alabena landbouwshop ik kan bij levensmiddelen noemen. Batra olie, black brain op bonen. Omo snis imser is een supermarkt maar tigu in snis winkri ala san fa winkri fu wo yo asnis a winkri serie. Het is goed, die u amore gemakkelijk, maar as massa de tapa wo yo. Je kiras ma dat toch. Do katap ala de wo yo toch. Pe atrans beleid voor de man jade. Wat is het? Dus, mino een tak furu, tamarana wa bijzonder die uspa anu tak uno loba president, anu tak uno loba vice-president. Maar a pas fa de ma e char aboto nego bung, aboto da baranti makakba, abote gwa baranti makakba udeneng ba, ma ye pikan kong fu haren puru, ma a boy de ma de tap alleen dat na hersan say focusan is op. Abob en VAP no de tap alleen. Helemaal niet de man no de tap alleen. De ma abob elukuf ding, de ma VAP elukuf ding, a portfolio ke stik. In 2 jaar toch soment verhoging. In 2 jaar soment verhoging. En na oli nog basteg. Luku abe in a bus sector se ipsa tangan hoeftide. Die yang tangan diftide. Unu busman. Kies om money fa overheid. Die a oli kring. A president dis kondag aantak. Mek u bigirei, wo fena oli money, de ma uguna money. A minister fu PLU, a voorzitter fu PLU, musulo tangalu, a de ma baka fa money. Ma money no ma come down. Ma fert om miljoen en la centrale bank. Vice-president ref etak,
amai te papirane teken money ne de ma minister financial ne make money abra one money no de. Hey, dat pa money job. Dat is not money this. Ano na sensi. Ano money last tape. Direct de ma bigi taxan voor hoefdraad. Tak ja die money bela zit toch hoefdraad zo 2 jaar lang bakarat et arkino. Daarom des ma stem NDP weg toch. Voor de handelingen die sa NDP beplicht toch. Hoe sa teken zo tak matrap masra bouter zo no betri op toch. Ama no betri op toch. Da voor dat die de mastraf de ma pura man toch. Oké. Da you know da ama fi do so wasan da atransa beleid fi da pago. Juist, ik ben zo man direct. Ja, maar amata kan no saka man lek minister. President kan no saka man want eigenlijk amang no de verantwoordelijk na wan intern torip sana financiën en de mam losse intern op. Oh, dus sumana pa fu financiën. Na lek wan pa iwan osotok. Na mana laste man financiën to na laste man so wan bigi money o geef uit. Dat jullie bigi dat jullie minister no sabi. We, dat nou a volk moest taki amano de bereid fu pak a zaak dis aan. Dat volk moest rikan af na tamara toch. Want if you tegen me taki, if president taki, nou was een intern minister fu financiën no sap ini, dan namoro don sa president beka taki. Ane uroko, amang no kanta en am fama kazak amano sabi di man witer fan bajala law ko tak amano sap amano amabe sap tak monitor tapirikan da man edu internet bankieren of aye karasani da de man edu ta mi denk tak te iki so abige yo ki so mel de bangi tak account tak of nit te de bangi opur wa moni firikanen yo shi tak amoni no dos so ta monek mo po bajala la shi tay go aneshi ama apart libisma yon ama apart libisma huh? So, suma ishi, so de ma plik ano, de chi porti blaka boy fmija, say suku money, de ishi, de ma pot opsporing ba. Mama be access ref tak fade ma du doro te dape. Huh? De chi blaka was are ba kis doro de. Fade ma du doro te dape, dat de vraag. Na moro don sa fade ma du doro dape. Organisatie toch. Mas rado ik fa yo doro dape. Nog bij Fayodoro na money. Ja. Na money. Fayodoro na money. Lasta a money. Pe a monek moto. A money no don da pe iwan kluis kuna de ma abasro to tak de ma kango opa kluis te ka money to niet toch. De map ganga warosi. De ma gabi gwanga warosi toch. Eerste resi wakatu idon wakat derdo ne buru yakong. En met tak masra bo fatangi. Takama pusen kong. Want e bo fano bele katori ube detli na kino. Da voor this osabi, faf dit trouwens before. Maar rader week, me mai tegen me tak boy voorzichtig, boy tegen in a persjong, no tak sanso me tak, jere look banga de man, me tak mama no spang. No spang mama. Next no sanga me ma kondrep ching. If me dede da kom dede gisranang. Me terang af chirmi. Me otak fare sande. Omdat de huidige regering heeft toen ook gebruik daarvan gemaakt toen president Bouterse aan de macht was. Voor corrigeren man op de fouten voor amang. De sansa aman no bedubung, ibe corrigeren man en sonten sansa man bedubung maar ibe kota man. Dat if you don't know, dat in verwachting ook toe voor afvolk, dat je wel liever kritiek uittapu. En aan het liever krik naar je tapu, dat je bigi pot maar achtervolg unu, of je pot maar loer unu, voor fokko op. Dat ben je toontje vader, je vaderschap niet. Je bent geen vader, dat je kontak je bent vader. Oei, maar dat hadden we, je zit taki, furu def taki, maar wat tak afu lip afu, mi wanshi a eenheid. Voor de stranaman tamara, mekar taximan, busman, woyoman, vooral de busman. De busman me, want ik contact uno echaran en uno taki, zolang a busman no tapa uroko, une weta a kondro tandre, want a openbaar vervoer de gegarandeerd. Me pleeg wan telefoontje ti dekba, gwa wan de ma, wan bijim uno karne mi teiga man, tak arki, take you telefoon. De bel meneer des huizes, de tega man taki,
Of ugos don takan u srefitak u denki bon sa u do tamara fu ondersteun abo wi genere. Wat unu busman we dede na 10 golu pe 12,50 a tarief de na 10 golu des mai pai. Suma e controleur dati. Mine tak chan mus gwa oso ma am drai anu para boto na dat we go. Une go feti. Isabitok. Me karu kon ere de busman ere. Unos don tapa entalte e meksani wat if aksi gwi wan traversnelling. Da wel da wabi stop rei. Want busman altijd organiseer wriet actie. En a busman horen tegen busman. En busman is op we tu actie dus. Ta apralepi orshi u hoor de bus in a garage ere. Me bigi wen kwere. Na mi e wen kunu. Isabitok ano wan bedreiging. Maar mi sap va de protest actie voor de man. Psa en na omema barmik ba. Omema barmik luku tamara mi ohor mi bus in a garage. Mine rei tamara. Mi barwa tu maf mi de matak de manorei. Isabitok. We luku sa epsa. Want ino sap in sos versnelling asan kango dadelijk tamara de mango panyami besorei. Maar vast doen naar de organisaties, want wat de organisaties die in de bussector, PLO, de FOSOF, de man. Dus dan gaan we uno kies next jere fu FOSOF, nog PLO. Isabi na uno isabi we do san serefi. Dus via mi sei, maar dat me sorry toch. Na juist het moment voor PLO begrijp in tapatori disi. Wist je nou ube tapa besroko herdei, maar a euro sa protestactie start. 9 euro, 10 euro, dat we tapa roko. Dan ta protestactie badang we rei baka. Isabi toch. Dus kande mere kande wan telefoontje sako ina later tak luko heren of wan matanganu next mino hier PLO. Si fu sof si mine verwacht next. Weet je niet? Fousof. Amana chan family. Amana beleidadviseur voor Noor Mohamed. Alala da nyan dape. Kosama. Amano sabem do nga may naloichi dape yung nga abem demi yung. Fu gado. Yo kosmimma. Da mama da mi mam di negre bolo. No lo mira mama bede de no loks tumung. A tibron sambo pour tapa ma famille ma de tok. Ino kan doen SOS ma money sa dolal. So aman dat eigen wees. Daarom milu sama na kup sama ba zet gomit abop. Emine euro kan de sandati. Dus dat permite ik bataka inheid no de tussen dat ebruya akondre mi brada. Dat ebruya akondre mi brada. Dus unoms don klagen. Tamara na san miwashi. Ala miwashi de dia na leader tu. Want de tak de viering. De meluku de yana lide tak de viering. Maar die man zei ora actie dat eigenlijk de no politiek man tap a voorgrond de man no next nega politiek dus no one DNA lid moest komen voor konjan show dat of want to buiten parlementaire partij is dat of ko stila show vijf in reactie dat hier. Lukuno me begreep desma isabit ook maar de man na afas van de man chade srefitok. De man chade srefilek verraders. Pe afolok no ka abribi in de mamoro. Dat wan taki, so je shik batak afolok no wan de man dis moro. Want if you not de welcome pe desmade, dat wan tak desmano los to you moro, je moet niet komen. Blijf je kleine hok daar waar je geniet dadelijk direct of ara iemand geniet. Desmano, inos desma amasa michilek, desma mek dat de na Belfort. Na Belfort, want ala de actie amigo. Amadanga desma. Ame krianu tanga desma, ame lifa mi anga desma. Ma de trauka kasta. Miwa, de malek canapé, de malek faye karamaf meja. Jogi, tapadek, isabitok. De mandati desma no washi de man. Mina nek sanga de ma tapadek, kami mama mati de mo tegi fa de sandere mi brada tapadek yere. Orshi tapadek mo takangay fiya. Ane gomi man. Ane gomi ne tak jafu faichu. Ma a model. You lek black a boy. Lek black da pegi unu. Fu vertiger worden unu black. Man van de straat. Husselman tok. Tapadek ondroboma de busman fi tok. Tapadek. Mishitaki.
A kluts fiboro of als je sweaty of sano maar goeie versnelling. Ik ben die na vriend ik ben maar shitak ik ga neutral a kluts boro. En je stel me teleur of kan de president e jammy. Tapadek nanga you metaki wa man van de straat wa man say suking. Wa man say suking. Isap na wa man sa ibe big up in your programma hier die etakanga you ja. Lebo. Ja tok tapadek. Mino atak furu bijna futrama young boy. Samo po tapastrati. Takanga ma fino takanga president no tapadek. Tapadek je kiru tok. A model no bong. Ja. We sluiten af, brada Pakay. Sana you oproep, officieel, naar Suriname volk. Officieel mijn oproep naar Surinaamse volk is morgen. Strijden voor strijden no safre de gado de wifesimang. Mi moeten voeren. Commissie Utamara. Nanga lobby. Ulip ala trobi na wasei. We ko gisranang wa betre samek a regering yere. En verstand tak unomate kemoro mek demandrai anu paraboto. Me shu o alamala Tamara. Mi hoop tak mi no tak wansansa verkeerd. U tek mi in lobby. May God bless you today na gado day. Ugo, bosenu. 2 jaar die regerings doen sa demand dugunu. U tek mi in lobby. Ciao. U take me in lobby. Ciao, dat waren dus dan de laatste woorden van de heer Pakay hier. Hij heet Wendel Willy. Met hem hebben we gesproken. Hij is ondernemer en hij is ook bezolder. De meisje, ik denk dat film, jong. We gaan eruit. We hebben nog heel veel te doen vandaag. Blijf u kijken. We praten straks met Enver Panka over morgen. Pakito staat op de lijst. We praten ook later met Imro Edam. De leerkrachten willen ook protesteren. Geen de leerkrachten, de verpleegkundigen. Maar ook de leerkrachten, want we praten met een leerkracht over de leerkrachten zelf. En nog veel meer hier live bij DTV. Blijf u kijken. Tot zo. Mijn naam is Roberto Omskerk. Ik ben Gerald Haderwijk. Tot zo. Je evenement, party of any other entertainment promote je het best in Wat is Gaande. Wat is Gaande is een social media product van DTV Express. Wij komen op jouw gewenste locatie, compleet met cameracrew en geven jou de gelegenheid live jouw evenement of party te promoten. Contact onze redactie via DTV Express.